Tout objet métallique qui traverse un nuage orageux va favoriser le déclenchement de l'éclair. Est-ce que la foudre peut frapper un avion? Oui, mais ça n'a aucun risque. Les avions, de par leur constitution, peuvent être assimilés à des cages de Faraday. Une cage de Faraday, c'est une boîte close dont les parois sont métalliques et étanches aux ondes électromagnétiques. Sur Terre, on les relie à un potentiel fixe pour faire des cages blindées. L'avion est donc assimilé à une cage de Faraday. Si un impact de foudre le touche à une extrémité, le courant s'écoule tout le long de la carlingue et ressort à l'opposé, soit pour aller toucher le sol, soit pour finir l'éclair intranuage. Le courant s'écoulant autour de l'avion, il n'y a aucun risque pour les passagers.